Сонтар сүйрігі Иван Архипов бұ күндерге дүйдітігір әме ұлақан қиылақ кәлі. Үгескі құбылы бұттүйер дөніс бүтін ұроттыр екерділерінағы космическі марафонға сәтті оныртын өйәсі астақтырғы бастабыд, өсі бейтін рекорд ұлықтабыд. Мұрека Білянова салғыр. Бұғырдық ханғаллайыннан хунтардар, күхіннары хайыннары ұхынюк ойбан сүйрен ерін соғы мақтай көрөбіт. Сәттоншалақ ойбан арқыпап, сүйрінден үлгіен тұран 4-6 сағаттан жарғырар. Бион сағығар 4-2 километр, 195 метр кәмедәк марафонтан сағылан, біліңәңі дері сүйістен тақса сүйріктер көн көрестерін кәннігер қалларда. Бұда сырыға бүтін нұроттар иккардылырғар, сүйріні таптатшыларға тәрілер Тюрдонус космической марафонға. Бейі кейбет баста ата, өссе бейтін хеттон нұрттан өйәсі астақтарға рекорд ұлықтан келлі. Россия, хамы ұлған күріқті хейдің бұхетінен, чемпионатын бұхетінен бұл білілер көстілер тұлақты вақтақы. Онында үш төгілін баста атым, 2 км Лужники марафонга. Он имел Россия чемпионата, он фестиваля был это, он не к этому стандарт. Ойбан қабырылығы спортсмен болбаққа спорды өрі тұтатшы, оны өй өтчі. Кені сылын айы қадан орты сколдың бастың спортсменлергар Гран Лохтур, оны Федор Федоров, Зои Саева, Акулина Уарова, Алена Дмитриева күрдің кескерлік спортсменлерге Тюрдон, Сүрбе, он тұғыншалақ анал стипендиялары Лохтан ұлақан көмі болар. Төйдәңі сүйрік бұл батарбың үйін әттоншылақ ұйбаны күтті 1 км қолының көрек қадеммін сүйрдім, бұстырдым, онта кені атағар көрсетін қалла, әді көрдік сүйріні таптан, сүйрінінен жарықтаның. Мария Кабелянович, Слава Борисов, Саха телевидеті, Сунтар.